Domenico Soriano e l'avvocato. E ccà ce stongh'io. Filumena Marturano. Chella ca legge soja che nun sape chiagnere pecché 'a gente, Domenico Soriano me l'ha ditto sempe, avesse mai visto na lacrima 'int' a chill'uocchie. E io senza chiagnere. 'O vedite? Ll'uocchie mieje so' asciutte comm' a ll'esca. Voi me site figlia. Filumè! E chi si' tu ca me vuò 'mpedì 'e dicere ai figli miei ca me so' figli? Avvocato, chesta legge d' 'o munno m' 'o permette, no? Mi siete figli! Int'a nu vascio 'e chillo vicolo 'e San Liborio ce stev'io, cu 'a famiglia mia. Quant'eramo? Na folla. A famiglia mia nun saccio che fine ha fatto, nun 'o voglio sapè, nun m' 'o ricordo. Sempe ch' 'e facce avutate, sempe in urto l'uno cu ll'ato. Ce scetammo senza di' bongiorno, ce coricammo senza di' bonanotte. Na parola bona me ricordo che m'ha dicette mio padre e quanno m'arricordo tremmo ancora. Tenevo tredici anni, me dicette Te stai facenno grossa e ccà nun ce sta che magnà. O ssaje? E 'o calore. 'o calore. A notte quanno se chiureva 'a porta nun se poteva respirà. A sera ce mettevamo attuorno 'a tavola, unu piatto gruosso e nun saccio quanta furchette. Forse nun era overo ma ogni vota che metteva 'a furchetta dint' 'o piatto me senteva 'e guardà. Pareva comme si m'avesse arrubbato chillu magnà. Tenevo diciassette anne. Passavano 'e signurine vestite bene, cu belli scarpe. E io 'e guardavo. Passavano sotto 'o braccio d' 'e fidanzate. Na sera 'ncuntrai na cumpagna d' 'a mia, che manco 'a cunuscette talmente steva vestuta bona, forse allora me pareva cchiù bello tutte cose. E me dicette, Ehi, e tu? Tu pecché non. Eh? Così. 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 Nun durmette tutta 'a notte. E 'o calore. 'o calore. E cunuscette a te. Là. Te ricuorde? Si 'na pazza, chesta sì. Hai voluto guastare la pace di quei tre poveri giovani, ma chi te l'ha fatto fare? Perché glielo hai detto? Pecché uno 'e chilli tre è figlio a te. E chi te crede? Uno 'e chilli tre è figlio a te. Statte zitto. Te potevo dicere che tutte e tre erano figli, ci avresti creduto. T' 'o facevo credere. Ma nun è overo. T' 'o potevo dicere primma, ma tu l'avresti disprezzata agli altri due. Io 'e vulevo tutte uguali. Senza particolarità. E chi è? Eh. No! Chesto nun t' 'o dico. Hanna essere uguali tutte e tre.